Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu tơbiă mơ̆ng sang, nao ding dŏ ƀơi hang ia rơsĭ. Khul ană plơi pla lu lin pơdŭm pơƀut jĕ Ñu. Tơl Ñu đĭ amăng sa boh song hăng dŏ ƀel. Abih khul ană plơi pla dŏ ƀơi hang ia. Lu tơlơi Ñu ruai kơ gơñu amăng tơlơi pơhmutu. Yêsu laĭ: Anai pô sai tơbiă nao sai. Kơplah ñu sai, hơmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi gah jơlan. Čim rim rai čoh ƀơ̆ng abih. Hơmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi lŏn rơga. Lŏn ƀu hơmâo lu đơi ôh, pơjeh čăt mơtam. Yua kơ lŏn ƀu tơlam ôh, yang rai tơbiă pơiă hăng, yua kơ ƀu hmâo akha, gơ̆ rô mơtam. Hơmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng rơ̆k rai, rơ̆k jing lông, gôm hĭ gơ̆. Hơmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng lŏn hiam, gơ̆ mơboh, sa jing 100, sa jing 60, sa jing 30. Hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Ƀing pô čuăt tui rai laĭ kơ Yêsu: Yua hơgĕt ih pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi pơhmutu? Yêsu laĭ glaĭ hăng gơñu: Yua kơ brơi laih kơ ƀing gih thâo tŭm ruă hơgŏm mơyang dêh čar pơtao Adai. Samơ̆ ƀu brơi kơ ƀing gơñu ôh, kơyuadah pô hmâo amra brơi kơ ñu hăng ñu amra hmâo lu hloh. Samơ̆ pô ƀu hmâo, tŭm tơlơi ñu hmâo amra mă đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn Kâo pơhiăp hăng gơñu amăng tơlơi pơhmutu, yua kơ gơñu lăng hăng ƀu ƀuh ôh, gơñu hmư̆ hăng ƀu hmư̆ ôh, ƀu thâo hluh lơi. Tui anŭn yŏng laih tơlơi Isaia pô pơhiăp Adai laĭ: Gih prŏng hmư̆ hăng ƀu hluh ôh, gih prŏng lăng hăng ƀu ƀuh lơi. Yua kơ hơtai ƀôh khul ană čar anai khăng laih, gơñu kơpĭn tơngia mơta pĭt, huĭ đah blang mơta tơngia hmư̆, pran jua hluh hăng wơ̆t glaĭ, huĭ đah Kâo pơsuaih gơñu. Pơgi mơyŭn mơak kơ mơta ƀing gih yua kơ ƀuh, tơngia ƀing gih yua kơ hmư̆. Sĭt Kâo laĭ bĕ kơ ƀing gih, lu ƀing pô pơhiăp Adai hăng ƀing pô tơpă oai kơ ƀuh tŭm tơlơi ƀing gih ƀuh, samơ̆ ƀu ƀuh ôh, hmư̆ tŭm tơlơi ƀing gih hmư̆, samơ̆ ƀu hmư̆ ôh. Hơnŭn ƀing gih hmư̆ bĕ tơlơi pơhmutu pô sai pơjeh. Hlơi pô hmư̆ hiăp dêh čar Adai pơtao, samơ̆ ƀu hluh, pô sat rai mă hĭ tŭm tơlơi sai laih amăng pran jua pô anŭn. Anŭn pô čơkă pơjeh sai ƀơi gah jơlan, pô čơkă pơjeh sai ƀơi lŏn rơga, pô hmư̆ hiăp mơak klă čơkă mơtam, samơ̆ ñu ƀu hmâo akha ôh amăng ñu pô, kơnơ̆ng čang čơi đôč, truh hmâo tơlơi pơtơnap ƀôdah kơpĭ kơpet yua kơ hiăp, ñu tơhơnač rơbuh mơtam. Pô čơkă pơjeh amăng rơ̆k rai tui anŭn mơ̆n. Ñu hmư̆ hiăp, samơ̆ ñu bơngơ̆t kơ bruă lŏn tơdah, tơlơi pơkrong sat plư, hơnŭn čuă hiăp, hiăp ƀu mơboh ôh. Pô čơkă mă pơjeh amăng lŏn hiam, ñu hmư̆ hiăp hăng hluh, mơboh hăng ba rai, đa 100, đa 60, đa 30. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Yêsu laĭ: Anai pô sai tơbiă nao sai. Kơplah ñu sai hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi gah jơlan, čim rim rai čoh ƀơ̆ng laih. Hmâo pơjeh lê̆ djơ̆ ƀơi lŏn rơga, lŏn ƀu hmâo lu đơi ôh, pơjeh čăt mơtam. Yua kơ lŏn ƀu tơlam ôh, yang rai tơbiă pơ ia hăng, yua kơ ƀu hmâo akha, gơ̆ hrô hĭ. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng hrŏk rai, hrŏk jing tơlôm, lôm hĭ gơ̆. Hmâo pơjeh pơkŏn lê̆ djơ̆ amăng lŏn hiam, gơ̆ mơboh, sa jing 100, sa jing 60, sa jing 30. Hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Ơ ơi yă amĭ ama met wa adơi amai adơi ayŏng kâo khăp ƀu eng. Hrơi anai jing Khua Yang Adai pơtum pơƀut mŭt hrŏm ta ƀơi anai. Ñu čem rông ta, kiăng ta ƀơ̆ng ia bah ñu. Để hrơi kơ rĭm čô ƀing ta jing ană sang. Hăng hrơi anai, lơm ƀing ta pơđing tơngia, ta hmư̆ hiăp tơlơi pơhiăp Khua Yang Adai, pơtô phen ñu pơtă, tơbiă mơ̆ng mơbah Yêsu, hrơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tui hluai tơlơi hơdip pran đaŏ gưt ƀing ta. Mă hrơi anai, Yêsu yua tơlơi sa pơhmutu brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Jing tơlơi hơdip đaŏ ƀing ta. Jing lŏn čăt đĭ pơhiăp Khua Yang Adai, ƀôdah ƀu čăt đĭ. Tơlơi anai ƀing ta hơtô laĭ ƀơi kŏn kă đă đưm. Lơm Khua Yang Adai pơtô pơtan brơi kơ Isaia. Khua Yang Adai laĭ laih: Kah hăng ia hơjan hăng blai blĕ trŭn mơ̆ng rơngit, hăng ƀu glaĭ pơ adih ôh, tơdah akha ƀu pơmơsah lŏn tơnah ôh, ƀu pơpă gơ̆ hăng čăt đĭ, brơi pơjeh kơ pô sai, hăng ƀañ kơ pô ƀơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, hiăp tơbiă mơ̆ng amăng bah Khua Yang Adai. Hrơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo, Khua Yang Adai kiăng ƀing ta thâo yua hiăp Khua Yang Adai. Či lĕ ƀing ta thâo ƀơ̆ng ia bah Khua Yang Adai, hăng hơtui Khua Yang Adai kiăng ƀing ta jing ană sang amăng sang anŏ Ama ta. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta pô, ơ ơi yă amĭ ama met wa adơi amai adơi ayŏng kâo khăp ƀu eng. Ƀing ta hơtô laĭ lăng bŏ. Tơlơi hơdip đaŏ ƀing ta tŭ tă anai. Ta jing lŏn gơ̆t. Ta jing jơlan, ƀôdah ta jing bum brơi, ƀôdah ta jing lŏn rơga, ƀôdah ta jing lŏn hiam. Jing tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Ta brơi kơ hiăp hơdip čăt đĭ amăng tơlơi hơdip ta. Ƀôdah ta brơi kơ hiăp tơlơi pơhiăp hrô hĭ amăng tơlơi hơdip ta. Thì hrơi tơlơi anai Yêsu ruă pơthâo hrơi kơ ƀing čuăt tui, hăng jing tơlơi ñu ruă pơthâo hrơi kơ ƀing ta laih, lơm ƀing ta triăng pơđing tơngia ta hmư̆ hiăp ñu. Ñu laĭ laih: Pô sai pơjeh, hlơi pô hmư̆ hiăp dêh čar pơtao Adai, samơ̆ ƀu hluh, pô sat rai mă hĭ tum tơlơi sai laih amăng pran jua pô anŭn. Anŭn pô čơkă pơjeh sai ƀơi gah jơlan. Pô čơkă pơjeh sai ƀơi lŏn rơga. Pô hmư̆ hiăp mơak klă čơkă mơtam. Samơ̆ ñu ƀu hmâo akha ôh amăng ñu pô. Kơnơ̆ng čang jai đôč, truh hmâo tơlơi pơtơnap ƀôdah kơpĭ kơpet yua kơ hiăp, ñu tơhơnač rơbuh mơtam. Pô čơkă pơjeh amăng rŏk rai tui anŭn mơ̆n. Ñu hmư̆ hiăp, samơ̆ ñu bơngot kơ bruă lŏn tơnah, tơlơi pơkrong asăp plư, hơnŭn čuă hiăp, hiăp ƀu mơboh ôh. Pô čơkă mă pơjeh amăng lŏn hiam, ñu hmư̆ hiăp hăng hluh, mơboh hăng ba hrơi đa 200, đa 600, đa 300. Ƀing ta pơmĭn bĕ. Ta jing lŏn hiam ƀôdah ta jing lŏn rơga, ƀôdah ƀum drơi, ƀôdah wĕ jơlan. Tơdơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo tơlơi hơdip đaŏ ƀing ta, ta pơkra laĭ, kar ơi Paulô ñu laĭ laih kơ ƀing Rôma: Biă yơh, kâo răng tum tơlơi tơnap tap tŭ tă anai, ƀu tui pơhơmutu ôh hăng tơlơi ư-ang či pơrơđah kơ ta. Djŏp mơta mơnơ̆ng dŏ čang tơguan kơ tơlơi pơƀuh pơrơđah ƀing ană Khua Yang Adai. Djŏp mơta mơnơ̆ng luă gŭ laih kơ tơlơi soh sel, tui kơ ƀu kiăng ôh, samơ̆ yua kơ Pô pơgô̆ gơñu luă gŭ amăng tơlơi čang rơmang gơñu amra laih mơ̆ng tơlơi ngă hlŭn kơ tơlơi brŭ brai, đah mơ̆ tui mŭt amăng tơlơi laih rơngai ƀing ană Khua Yang Adai. Kwưh rơkâo Khua Yang Adai dŏ tŏm ƀing ta, git gai wai lăng čông ba ƀing ta amăng rơnŭk tă tăn anai. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta laĭ ta jing lŏn hiam, brơi kơ hiăp Khua Yang Adai čăt đĭ hmâo pơƀuh amăng tơlơi hơdip đaŏ ƀing ta. Brơi kơ djŏp ƀing ta hmâo ƀuh truh lu lin brơi kơ ta hăng brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta yua. Amen.